Sad vijeskima, ne znam, oni imaju to samo rada. Kako je ti? Maju, cijel maju ne vjerujem. Kako se to koji? Ja, što da. Ah, perfetto che hai vinto qua. Ja, ne znam, ne, lijep se nisu Da već ako druga zaštita, da ne znam, da sam Kako baš ono dužno. Čovječno znao da ti je malo dužno. Pa se volijamo prihvatiti. Sorriso? Ah! Igor, sorriso! Snemo vse, ki so opali dol, magari ta prve bodke dan. Anton se smeje naprej, kot da bi fajn fant, drugače. Mislim, da me konfrontiraš med stranka, če ona je bionda, pa ne. Mislim, da jaz sem posvojena, nimamo nič skupnega. Ja, dej. Letnik zdaj. Vajno. Je moj letnik. In to letnik. Kaj pa delal, Ana? Ja, jaz se spomnim, da je tam mene. Še bolj sem bil s tabo. Še bolj sem bil s tabo. Mečkano, suha, težko. Ja. Jaz sem videl. O, mojči, imaš jote. Ja, ne, bo šla, pa se vidi rado. En to. Ali bom podžakal, če bom dobro tam malo? Ne, daj, čakaj, da je varzi tako normalno. Če sem nekaj zati, jaz bom se gojati. Ti da boš var, ne jutro? Sem laham. Prvo ti ne bo prossima dela, che mi danno un dolce ferrao, sono tavoli, ker tam si mene na kraju majče. Ma vidi, jaz sem se ošiširala, jaz sem imel srdečo zvezdo na roke in sem imela zmerno življenje. Čuro, jaz Martina Pec, in sem se šivali majce. Malo to še ne igrati, baš tako. Uda! Zaprešite, možete zaprešite na in kaj dalje, tudi Jaz ni občutil to. Jeter, seveda. Ljova. Ciao, Marica. Ciao, se vidimo. Nič! Se il circolo vizioso. Questo è vero. Mi datevo una mossa.
está jugando.